Nayaeteire kiro monto Omurigereria nigonko gochera eyemasa eyemo kurwase constituency ya Bubasi ase county yaito ya Kisii ase kenyoroge korokwa ria Kirungu ewode korokwa basi boitangare aigani gonde asomoroberio no korokwa buna Nayaeteire. Karibu sana baba nabagonte amareta ona kyokorokwa na ndonte inga nararia yali gweteire orochenga boli amangana ya namakongo. Karibu sana. Amaina aro Nayaeteire asa mareta ngoro kudamakrini bosiboli nyabuto iga no seitu amaina nabona asomete wiya primary ngagenda high school ngakora matemwane wiya aya form 4 lakini nakoreta matemwana form 4 2017 nyuma nakoreta matemwana 2017 ya form 4 tinje tikuganya matemwa soke kai tichitukanya matemo ya tinganya timatemo ana soke nganyoro musani amaina agantebi na boto kwenda tomenye nere tokaenda nere tokamenya ase county ya Nyamira Nyaramba no tu amenyete nere tinje tikuganya matemo ana soke tokamenya nere buya 2017 ekaera 2018 ekaera 2019 January alina abete murito ndakwira ni mega sinini ekara matemo echi gosoka ngikwanyora to kwabwate habwate dibras aya one kero na aba murito 2019 January tina maito sina biri murito inga chaka koroka ndari kulikende inchandegete ngakira mamu mintesimi inga mobolia agantebi kenda nyagitali opimu nabura kwa nyore muchando le bwensi to kenda nyagitali no mugakone ngapimu ngatebi mumurito inde korwa bono ngaba no burito bubuya ndabwato shida lakini kogendere mitinye tatekaera ngachaka koba buya ngolinde ndagera tominyete nere buya ega ikabano mutinyo 10 chitali kinane kaigwenda yachakire konduma nkamotebi alito chita senya gitali ya Nyamira tukagenda ororoke mambi chalingi chitali kinane chumutinyo 10 elingo moko era nere nyagitali twachite ne mata inlo tukanda nyagitali tukabera ororo twachite ke mambi tukabera ororo paka butukusa ine ananyo to mwana one omwana oyo namunyorete natakire okori operation lakini mbachiti kwongorera bagamfosi nganyoro mwana bakangaka magasi kinanyoro umwana tachiti kolera alengo monene akabekwe nasari ama tukabere arafu ekarabe kwe nasari achaka koba buya tukaigurura kunya gitari ekara gote umwana alengo monene skilo lenga ateiga umwana alenge 4.9 ekara twagenda ka tugaika kabuya bono ngachaka konyoro muchando tari kulindagira buya abantu bagonde bekera kwanyorira umwana ukulindagira buya chitindi kulindagira yende kondoma ama tukona anda kaere igwike ya mekaera ngachaka bono ngwihungitera amache lakini ntarachi kuikasi ngwitera amache nanyoro neiterire ngamanya isenge ncho mwana no uyo nero mutangani ngamanya nabeko beka goide yabasubati ngabera buone chigwi kibere chikaera ekero chere padu muchado lyo gendrete kuigungitira amache tarachi kuitera nanyoro neiterire bone geikira pakasi ntali kuiguse ngwitira ndi mache nguisaransa mnangi transtega nanyoro ngendete kakira mamu ndesimi ngamute mama bakantebi bachakungwina tato minto negari kurubone bachakungira nyagitali isinge nchoga bone ngotebi nalengi bakantebi twakurusire nyagitali sahi twakanne chibesa nandi ndubwati besa chikukwira nyagitali ona mama minto nali andomete chibesa agatomona mumuro minto agachaka mwikubone kande tarega seito kero negete seito bado mochado ibona bagendrete igo mama kalia bangina bakantwire mete pado bono shide ina bagendrete koba bono igoro kero na tuiru mete tiniko bugena pon tatu ndaga tebatika bangire nyagitali ngana nyagitali ogembo ngapimu gakoro baka scanning baka tebande biya timbwa dimuchando ndwe na berete ogembo chigwikibere e word
Ekero nabera nyagitari ogembo bakacha bakangingorera lakini nonya gingochaka bado imbwate shida. One shida iyo kagendera komenta bano bakama bera akaburu mwana na koraki akonge singe jote ndikolindagira. Elioro ogembo nyagitari ekero bagoteba nga mbuyori muchando nditoyo. Bado macha alingo ngwetira bada macha alingo etale. Lakini bano baro bakateba ojetabwate muchando ne west gagenda kamacha na chakoreki na chaere. Na ya butambi na chaere. Bono mnande kage tata na baruche ne shida umwana ngurale mabere taiyo. Ono litukiri mutata katepatika tokombo igali togende nyagitari tabaka era nabo umwana onara akonyu singe chonarurire nakete ningabo muke arorire muchando sing eita igabwa salinge boye bamubekirite ryogo tokenda nyagitari tabaka ngabera tabaka 1 month kabekirwa mache kabekirwa manyinga bono baka amaliogo nale kubetiru chisindani akabaigoro umwana tale konyara wanchirwa abere nyagitari ekagero umwana wane bagateba tigagende achikoburwa mabera agendeka ntigare kinde ward ngabera tabaka elindire lyo chete nyagitari tabaka ncheto mutenyo yo 10 chitariki anya 20 ali ncheto oro ngabera oro ekero nabera oro bado bono babakanduali won enye ikirete kero no endika nkangaiga omogongo gasoka tabake kero na igitoro bandu alite mugongo ibagangora operation arafa kambikira umupira keba mbikira umupira bona macha ali alingi gweta bona agachaka gweta uchi umupira oli kero na ngore to operation bagantika n'umupira oli ngaigururu kurworo bono ngachaka kine n'umupira oli but after 1 week ngene a check up nchikurusu umupira oli bona muna tole kagaiga umupira oli ukanga gukora kabutuku umupira oli ukanga gukora tata nanda kombo igali ngaenda general bosongo bakandikireri arafa kangira nili umupira oli okababuya bakatebata wa shida enyagitari yatebete aenda ya check up tigabana mate wiki elike kwera aende check up prituke tokachana umupira oli butuko tokabera wana mambi umupira oli ugachaka kondura ditukoji ya check up litaraika tata kateba nande tigangombo igali ande togenda pakatapaka togenda nande bakatabaka twigete tabaka ande bono yani bakateba tukuru chibesa alafu munyagitari ali gumungago achakondore shide tata kateba nande mube ko mwana one ward ya yali olitike bono togendeka onyiga guchikukwirora tujibaletire edi sakarabandi kire ngende ward tata kabatebya ate komulikira tigayengira n'umwana oyo bono kurumega iga matwa tata ali watch tabako cha kondora ngonyo kwana na basani bayo umwana wane garwarite boye iga ni garwarita bwate shida iga kakimuta koraki mutago ngonya bono elito tabaka kandi ndoriko chiko admit kunande ko chi ward akakiro musani wa yesimi akamde umwana nande twachire ne tabaka nando tebi wabere ward bado bakoteba turu chibesa umunyagitali chikoligigo achako moruwali nande shida mbara manyashida ki bono musani yakate tata tikana akiro musani onaro resimi imotebi ndolna erna kuire nyagitali ngago bono tukirete gabu tata gakiro resimi akatebi umusbati naro rukurkunyansu guta okokora igare umaraki enambe yetu nakoire nere yaye makira ngesimi omboliere ngoshugurikira abangina sana namanye shide enambe yo tata kanyeho tata gakira musbati akamutebi yanya nje na irwe namba ngwane naye umwana one twachire nana nyagitali mnanyore to umwana onchandire wangire kobwena nkayore natebi waye no maite amangana yabangina ongonya kamutebi nonde bosongo ngayimule tukamutebi ndabakatole kataya bonoge injubaka bosongo ndole shide yo abwate tukaline gali eyu tukacha baka bosongo twigete bosongo tukamanyora akambole maswali na kinarwaje gocha ngamweresa hekero namweresa agantebi tigangwire nyagitali erega iga ndole usebara banyara umuchando uyu tukane nyagitali eyu ya Nairobi Family Hospital tukagenda ororo ngaba admitted ngabera ororo litukelimo alafu butukuboko bwati ngaruwaliho ekero naruwalihu bado umupira oli ngabekero
nganya kobera nyagitari abo nganya kwa mariogo nto rwete besa no ne shiringi ekero kwanyoro to muchando uyu oso muchando no chitoka manyikana no ruri orenge na ande experience nkere kieke naki abantu bekinyoru kino gaiga bari gukuira naki bari korra damakini uri bamanyete kare tari ero uyu bono iga ekera arwarire naki experience kiarenge ama ina aro nayaeteire ekero na ruete nyagitari na igite bwone amangana yekera chagite ya mache gweta tukurara no mugakone ama ina na ngangite na tebe to muntu yokaenda nyagitari onyora omwana buya na ndingia macha guchire burere bono no nchina mona gwita omoyo isinge njo nkubatebi ningi gwete bobe mbali konya gonshugurikera ikagera bono nkaruororo ekero na achite na ekero chinyagitari chionse na teba na achiete ororo ama ene mbachiti kondora nigo bari konya kuburi nesimi na kiagenderete na muga kogota achiti bagache gukora tachiti lakini ngukwana mwenge na resimi esimi ntwale ukwana nere esenge njo musiko muntu no mukali tali kumwanjira tukwana nere conditional inge tali wanja ekero na achitege na aba amataro barochi bobe bakorru mwana konyorwetege kali buya bona amache nande mina bamaete bagotebanya mira nembe kiachite gukora nyamira bakatebona umwana uyu usalikire arona bantu li musundire likurwa aso mubere libe bono bantu bali gutaka bayinkanye abayibuli bauga naki obokonyi ngoko abayengo bokonyi ubuye kora omuyibuli nare kero gwatigira masomo njira use no ena matemo atarasoka no wante inge wa amatemo kwa nyatigite ime kero kwachiete ekero kuiranete bono abibuli mbaroro nonye bagushugurikera nandi batatu ari moyo onyo bokonyi buli bare gokwa tora change bado use muchando yo kanya tora change mbaigeta asigeta abibuli bagakwa moyo bagatebana bono gaki damakini wekerega twakonyire mpaka twarosire tukali go change abayibuli bawo abayibuli bane mbanganchite nande mbachiti kukumoyo sigo change style inde yonse mbanganchite nande bangitange mono muna mama minto nero linke kobera no umwana omukesana utariko gonga mama minto munachi atebe tukunya gitari gendaka uro mwana mabere bono yotabwati mabere aranya ariko gongi mwana mama minto nero berete no umwana paka sai nero ri no umwana tato minto nero ri gocha gitari kira rituko kondora nanyi gitange sana paka bono ga bangi gitange sana bachiti kumoya ndonsi paka abana ba minto bonsi na bale gonsi bangora kiringa ndo bansibiri chianga basibiri umwana one chianga buye bachiti kumoya ndonsi kakenga nina kikweirete mugacha kumanya ngo muchando uyu noruri kwanza karato te muchando uyu akarochite kumanyikana noruri uyu lenge omuchando ni ngolengo fistula oyo gweti amache norolenge ngweti kwalenge ne chabo ekora ngoikore muchando fistula na bogwetie chabo usena amache at the same time amacho kale weta bono gwikera iga kero kwa bere tenga igoli ba acceptire abasani barabumba achito gutara juya kero renga se noro musubati no bwata abasani ba mwasomete na barabuo abasani ba uga banka basubone ba kuangete abasani bane nabo barenga batangani imbachite bakachikora umwana nanyorire bakandetera amatunda abasani barabumba achite nonyine chiane chiagaiga mbachite kondora bonsi lakini aba amate bali bararare nabo bari korra bono umwana uyu nakiabeteiga ekero kwa banka gaiga for some time nkunyara kwarenga gukora kende gusibye bintu usekwana nyoma gondo guse nabo kwarenge tu kwarenge nyomba kwa gosoa nyomba nandi gwasoka nale kugenda mugondo egento yoka nale gukora igasingenge nale gukora yogo sibishanga cy'umwana yogo sibiye bintu okwabusa nonye no kuruga nonye sai ngombwa to muchando mukeo tiga turamera mate asinini tokoirana na chigo totebia nsema ya iyo moelio ngana kiaroche abasubati mbaro bagwetera emechando buneyo aba esegeto asengencho nga ere oyaeteire already onyorira muchando yo ofistula toskare Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi
Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakubonekera ndekerene nagokurengera chibice chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo gutonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gutonyora asite koda ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyomu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikoburukanye chirange nigwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echo chire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Kwareganire na endo mwanchu murigereria on Ndizi TV igole meyo morobulio Nayaeteire astogendete konyora nararia ya omugenione anyarire ko bakagwetera onyarire ko bakakonyora omuchando ofistula. Karibu sana Damakline kukwanira kwarenge kiombegete nyuma tutara endo mutimuko kiombegete kiachite ko bawo bokonyi bokego nikwanira ikiombe kine ya daraja 2 vision giachite kikatuwa bokonyi kikatuwa chibesa tukakomba omugondo tukasimekali nagu alafu boneke twasimekali nagu mbata kite abantu bobwate emyaka enkameke babaire kosi boneka tugikana emyaka ya nemeke yalinge asabang'i nabo bangire kosi ningendrete pakabona ikiombe kina giakorete gikakolocate ikamanyanga nobwato muchando uyu gigacha gukurigimba kasinoga ekiombeke ngo omo spati uyu ngire to kurkunyansi guta mbaramo na abantu abekiombe bono nero ikeroli etaliana lia toge kitega bunya gitari na uyu nabwato muchando uyu nabwene tiguga bono bachitoro bakandiki ne namba ya nesimino ya lenge bakamanya kongakira Kero kende nkuigete umeta muntu naro korwara nonye nubururu bwa pressure usimuro irandons omuntu okuo moyo uso give up bono ranga tingwenere tikobera gaiga okuo moyo kero kende nkuigete ase point geto karanga kwerusiri moyo na kweta ro moyo singenjo no mukende andi bono mna na chite bone kindo mukena na ruroro na chirega iga bono bantu bagokorra igwasere tiguwa korte kiango na bogo kwa moyo kero kende mwako ngo kwa na morekomo ikere bone kero amanyite na nabwe ndi nabwa tabantu bakumontebi bwen jobere buya bado bono na ya soete kundi Damakline inkarangara likibwata sumutugo no tagete oira na buogo gose bado nole enyumba ya 3 mino bado nole enyumba ya 3 minto ningendrete ni kosiane ya salon tina amwa bado koendoro na nditindo chose ningendoro kero kende ngwate banga omwakogo na bali gutaka kwane nae lakini mwisiko mino kero kende obo muchando gatikabira ko baigwete obururu lakini nguika turegabo kero kende bono iga no taka kuiranira no mugako gasengenjo nere tatu mwabo abana omwana ogo yakwena kigwange kero kwanyora to muchando bado mbago tugutete ko Nyamira ukaira na sino gaiga sori bakabona ya tingoira na ororo asiki bone kero na nyora to mwana kero na chire na ikireka
na nyoriro mucharo ose babonete kuongira ni nyagitari mbacheti kuongira ni bagateba batumikire chibesi chinyinge na tringire bintu na kimukurara no muntu bada amache mbulira umwana usinari bwente gwitira amache no muntu omonene bona amache yatugikana nwari gabu bona yani ubwanchari buri tuwa bwatenchenere mbwachitibuka yani kendo orona ebwera bono kango sinere rendo ngira no nyagitari angira ni atebe yaje musipati no nyodire shida yene bonta chiti ko twara mwayo yuko ngira nyagitari agatiga igo bono Mwisiko yo mino toigure gukona gukwana kwana gaiga aro manene usaro mukaso nero monene ibaga kiabwate aye no mugako gati yago no mugako gasinge nchonto yugo gotebanga mwakona bari gutaka kesimi lakini mwisiko mino ari ngumutindi bona mwisiko minto no eneka twagosanine no mugako ne nero andake na ngotebye muchandone bona nabego togikana munanyore muchandone wesi nere ngoeresa nere ngokora kiregento alafu nandeka twachitenga gaiga ekero narwite iribona na chirenga gaiga nanyorru muchando uyu nero uri kuombereka ungire no nyembara na chikurinire gali ororo nagenda bono ontagwakira mumro minto no kombwat kurme tagwakira mwisiko minto oromoke ekero gwatete bibuna kwa wendre bono kwa rure nyagitari aliskwire tuna nyasuguta kwa omuchando nyorekanire mfistula kwa irwa maliogo inga kibona experience kiarenga after kwa wenire bono kwiranire nda clean ubotambe bono gwatigire gwetia amache inga kinono kuigwete the whole experience after kwa wenire na igwete wiya estengencho chinya gitari chichons tuachiete tuakante chibestia lengigo estengencho na bwate energy f ekana chite nya gitari ya Nairobi family tindu wetu no nestringi enarwe torro kinde wiya bado bono ombe kibono na bangino twabira bangina bangi batoire chibesa twakombo iro mugondo abangina barenga igamore abangina turi ange 15 twakombo iro mugondo twasimikire chinyeni bakatwa chibesa chinde toko imo kimune loan yani ningwete bugese ngencho ninyagitari na chiti ndarwiti besa bado nandegenderete kongonya kubuichi na chiti tukwakanti chibesa chinyinge nande muchando one mbanyo nyoreti chibesa batoye togenda tokumukiloni bado yani bakangire skuru yani ndo chende ndebuya chibesa nchiri bagutwana ene every month 500 yani chigongonya tambi boyo ige kyombeke gya daraja 2 vision point abakonyege ko bari moiga gose muri chimemba bano mugenda tokonya konyoro bokonyi tori chimemba togenda tokonya konyoro bokonyi igo nga bantu mba kumoyo bari barware disco gari abakonyi mboro samwe abakonyi mboro ne after weteira yon CP after nyasa okonyire kwa bwenire kwa nyorero bokonyi kurwa sebyombe kwa nyorero bokonyi kurwa saba ibuli bago bono plan chiao gose chimotuga iga nkiorengera tigo koraso buguma bwao takitigo kole kosiane pi manye komina alafu bono mante betingo chakonga bale ebintongo chakire gasiane ngore salon yane nchake okole gasiane ande ntegete nchigo chakonyaro musani one oyitora nyare komenya ne igo no tagete guchimotua nande ko nywa mubuya okinie familia yao no muntu ora wanche bunore asenge nchori na igetaga gutuguta ande gwikere gatana kuburi na nchina bonta gitego nyare konyara umuntu tukonyara kumenya nere abasubati nabangi barwarete isiko gari muchando fistula nabange nabasubati okuri bono mbare gari batabwati eriogi basinyire nga ibaguchakera nga ibagukorera abasubati buna abayiga bonsi ipi nkiora batebe abasemi bwa uchiase bari anene mono babwatu muchando yo ofistula abasibati bali skali ngo bateye bonsi ipi umuchando yo no mokongwaro no bosoku sana no bosoku gweti amachu mara yani ukiende 24/7 no bosoku sana lakini ngo bateye banyale ko bakolemereri ngotangasa bali no kurwa siredi TV ngote bari murwari gufistula ngocha kurwali gwere tukokete use kakigete na moko na mnyale ko bamukurwali turi wakana no ne shiringi yani for free okurwali arafu nande kwa konyo go kwanya bali nonye kero na chite na nyekitari ya Nairobi yani hospital ebangete transport ina chiri toro ne yinguira ne onye transport era bo mochando go kwa bali transport onye no kuragira buye yani tiro chike dore angire to basa kwenda nyekitari ko rwali gufuri turi wakana no ne shiringi igonga beso kimba besa kuobwa bagende batebo mochando ba nande fistula buye bo fistula nkugwenore
Yani baeso kia sobo oyo rwali teretanya kwebisa ni meto ngo soku sana lakini to basa kwebisa o ndo rwali gu yani nande kero kwa rwali wo ko babuye turukonya macha itari gutoka nonye oko babuye bono turochuna bono gana abeire buye umga kone ganga ne lakini ndai gendoro engana yawe yo molyo kabisa oratebi abana inchi bali bategererete isiko gari gose bali baturigerereti enkwana yawe yo molyo ngoire ne ria bayibere bane kwa sambuye mono isinge chomba cheti ko gontuta bakande ndabuya kubaire ndimbiye mono abana ba mintu akina nyansuguta yani ngumure ne ndimbiye mono akina Eric akina Erikana Jane bospingo boire ne ndimbiye mono nando ndebwensi muswati orwari to buruiro yani aisokia kurwali for free mbia mana sana de maklina sokwira chinga kichao gutokwanira ntugu gaiga igoro yo muchanda office tula na kongu nando muntu nabare visita nyara gukwana nabantu lakini ayegwe sokirie ogasoa sebyombe baka bonore byagaiga andi muntu taukagera gose nkwarware tenyo itukulimo igombia mana sana chinga kichao. Asante sana. Omwancho muligerero Ndizi TV karonko ligerero ndochenga abuno to wikera omoelio bo morobelio yigokorwa nga Nayaeteire astwarenge no moswati okorwa Damaklin otoereire gocha mechanda eterete nandi bunanye buire igonga kende nkeyo kerege kongu ekero gwesokire gosomo chando manyekanire nabogo gwesokia onyoro bokonyi buna Damaklin anyoreta bokonyi nimetenga maswati abange muri siko gari bado omchando yumo bwate Damaklin Nayaeteire esokie so asebyombe nandi nabakonyora obokonyi igonto manyetenga abantu nabange isiko gari mubwate mechando emenge mogwetera onyekoro yo mobo kubwate borwire getebo gochandete kubwate mechando yonsi gochandete nabo gutwakere simi egere tugutarire bakenka yawo gabwasore egero toe omugano go nganara ri gweteire uganeti gusanga amona inche nayo nararenge asomorobelio Nayaeteire oikachinga kichinde naende nigonkorwa Sara Nyarangi Ontita. Ndizi TV, ubwansu bw'umuguzi.